Kui küsitlusele on vastanud väga suur hulk inimesi, siis on andmetabelist suhteliselt keeruline saada ühe pilguga ülevaadet. Ja siin tuleb appi nüüd andmete koondamine. Kõige lihtsam võimalus on arvandmete puhul vaadelda kõigi andmete asemel keskmisi. Keskmisi on mitut sorti. Kõige tuntum keskmine, kõige sagedamini kasutatud keskmine on siis aritmeetiline keskmine ehk keskväärtus. Nii, kõigepealt ma panen endal tabeli päise paika, et ma kogu aeg näeksin, millega mul tegemist on. Freeze, top row, view menüüst. Ja nüüd saan, kuna mul on järjestatud juba telefoni arve suuruse järgi, siis ma vaatan seda arvulist lahendust. No silma järgi kõik miinimum on 2,36 eurot kuus, maksimum 102. Vastajal on siis 28,22 eurot kuus. Keskmise saan arvutada niimoodi, et sisestan siia valemi formulas insert function ja võtame kõige sagedamini kasutatavate seast average. Ta ise juba pakub, et kas ta võiks selle arvutada D-veeru järgi. Ta tunneb ära, et esimeses lahtris on päis, et need ei ole arvandmed. Ta alustab teisest lahtrist ja kuni 103. Ma olen sellega nõus. Ja selle peale ta rehkendabki mulle keskväärtuse. Nende 102 isiku keskmine mobiiltelefoni kuu arve on 12,83 eurot. Aga see on ainult üks keskmistest. Teine keskmist iseloomustav karakteristik on mediaan. See on nüüd järjestatud arvreas, see täpselt see keskmine persoon, ehk 52. 53. Persoon nende vahelt siit. See väärtus, millest allapoole ja ülespoole jääb täpselt võrdne arv juhtumeid. Aga ka seda ma saan lasta pikema tabeli puhul arvutada Excelil, insert function, ja valin siit statistiliste funktsioonide seast mediaan. Nii, ta pakub, et ta võiks seda arvutada jällegi D2 kuni D104, aga see ei ole päris õige, sest 104. Lahtris on mul juba keskväärtus, nii et 103 oli õige. Ja nüüd näen, et mediaan on 12,03. Võiks veel määratleda ka moodi, mis on kõige sagedamine esinev väärtus, aga selliste murdarvude puhul see ei ole mõistlik. Miks? Mõelge ise seda. Tegelikult on olemas Excelis ka data analysis toolpack, selline statistilise andmeanalüüsi tööriistade kogu, kus saab kohe ühe korraga kätte kõik keskmisi ja hajuvusi iseloomustavad karakteristikud. Et võtan data analysis, descriptive statistics, okei. Selle peale küsitakse mult, kus on minu andmed, millised veeru andmed me tahan analüüsida. Valin välja D2 kuni D103. Ja vastused lähevad kirjeldava statistika uuele lehele. Ja võtan summary statistics. Okei. Ja nüüd juba näen ühe korraga. Mean on keskväärtus 12,82 ja veel edasi. Mediaan on 12,025, mood on 10,54, aga see meile väga palju ei räägi. Ja nendest teistest karakteristikutest tuleb meil hiljem juttu.